Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ялта хуларинчен нимпе те кая мар. Чӑваш Енре ял тӑрӑхӗсене аталантармалли ҫӗнӗ программа йышӑнӗҫ. Пултаруллӑ, хитре, япшар та илӗртӳллӗ. Шупашкарта хӑлха илтменнисем тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем татах та пулӗҫ. Тӗп хулари «Спартак» стадионта спорта юратакансене час-часах курма пулать. Ҫитес ҫултан республикӑра ял хуҫалӑхне аталантармалли ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлать. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2024 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ хушӑва шута илсе хатӗрленӗ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсен умӗнчи тӗллевсене паян правительство ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх программипе паллаштарнӑ май ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов унӑн тӗп енӗсене палӑртрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерессипе уй-хир продукцийӗн калӑпӑшне ӳстересси, экологи тӗлӗшӗнчен таса чӗртавар туса илесси, ял ҫыннин тупӑшне ҫӗклесси. Ҫакӑнпа пӗрлех пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртмелле, ял хуҫалӑхӗнче инноваци тата инвестици проекчӗсем ытларах хута ямалла, ял хутлӑхӗсене аталантармалла. Халиччен пулманни те пур ҫӗнӗ программӑра. Ял хуҫалӑх таварӗсене тата унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе республика тулашне сутас ыйтӑва малашне патшалӑх шайӗнче туса пымалла. Кӑтартусене илес пулсан ҫакна палӑртмалла. Тепӗр ултӑ ҫултан ял хуҫалӑх продукцийӗн калӑпӑшӗ 70 процента яхӑн ӳсмелле. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки те манмалла мар терӗ. Ҫамрӑксене яла илӗртес тесен уйрӑмах нумай шутламалла. Правительство ларӑвӗнче республикӑра культурӑна аталантарас программӑна та пӑхса тухрӗҫ. Унта халӑхсен хутшӑнӑвне, наци культурине, туризма уйрӑммӑн палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑхӑн вулас туртӑмне ҫӗклессипе пысӑк ӗҫсем палӑртса хунӑ. Ялсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленӗҫ, автоклубсем туянӗҫ. Ҫитес ҫул республика кунне ӑҫта ирттерессине те пӗлтерчӗҫ ларура. Патшалӑх уявӗн тӗп ӗҫ-пуҫӗ Шупашкарта тата Улатӑр районӗнче пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне Александр Иванова Чӑваш Республикишӗн тунӑ ӗҫсемшӗн орденпе чысланине тата вӑл министртан кайнине пӗлтерчӗ. Унӑн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыма министрӑн пӗрремӗш ҫумне Сергей Кудряшова хушнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫутҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Республикӑри экологи лару-тӑрӑвӗн ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ вӗсем. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Ҫӳп-ҫапа, каяшсене тирпейлессипе те кал-кал ӗҫлет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенче Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта каяшсене тасатмалли хатӗрсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче тавралӑха варалассипе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва та татса парӗҫ. Ҫут ҫанталӑка ырӑ мар шӑршӑпа варалакан республикӑри пӗр предприяти чӑх-чӗп каяшӗсене тирпейлекен комплекс хута ярӗ. Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫутҫанталӑк управӗн прокурорӗ пушарта шар курнӑ лаптӑксене тирпейлессипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский Чӑваш Енре тавралӑха таса тытса тӑрса йӗркелӗхе пӑхӑнса тӑнине палӑртрӗ. Ҫапах та ӗҫлемелли пайтах-ха терӗ. Шупашкарти кӳлемӗше ҫывӑх вӑхӑтра тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма шутлаҫҫӗ. Кун пирки тӗп хула администрацийӗ йӗркеленӗ халӑх итлевӗнче пӗлтерчӗҫ. Архитекторсемпе тата искусство ҫыннисемпе танах ахаль ҫынсем те тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ хула ертӳлӗхне. Шупашкар ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑлансах пырать. Анчах та хулари кашни лаптӑк пирки ун пек калаймӑн. Сӑмахран, Шупашкарти кӳлмеке аталантарассипе ӗҫлемелли пайтах-ха терӗҫ халӑх итлевне пухӑннисем. Ыйтусене темиҫе ушкӑна пайланса лӑпкӑн, тавлашусӑр пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Мускавран тата Чулхуларан ятарласа килнӗ специалистсем те хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Атӑл хӗрринче спорт лапамӗсем ытларах пулсан аванраххине кашниех ӑнланать. Ҫакна шута илсе скейт-парк хута яма палӑртаҫҫӗ. Унта ҫамрӑксем савӑнсах хӑйсен пушӑ вӑхӑтне ирттерӗҫ. Кӳлемӗше илемлетмелли ҫинчен те манмалла мар. Паллӑ художниксен картинисене вырнаҫтарма вырӑн тупма пулатех текеннисем те пулчӗҫ. Лайӑх сӗнӗве шута илме шантарчӗ хула ертӳлӗхӗ. Ҫутӑ хатӗрсем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳреме юратакансем ҫутӑ ҫителӗксӗр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук. Ҫитес эрнекунпа шӑматкун Шупашкарта коммерциллӗ мар организацисен виҫҫӗмӗш форумӗ иртет. Халӑх пӗрлешӗвӗсем Чӑваш наци музейӗнче пухӑнӗҫ. Икӗ куна тӑсӑлакан форума республика ертӳлӗхӗ те хутшӑнать. Чӑваш Республикинче коммерцилле мар пӗрлешӳсен форумӗ яланах ҫулталӑк вӗҫӗнче иртнӗ. Кӑҫал ӑна маларах йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑ укҫа-тенкӗпе ӗҫлемен пӗрлешӳсем тепӗр уйӑхра Мускавра пухӑннипе ҫыхӑннӑ. Унта Раҫҫей ертӳҫи хутшӑнасса палӑртаҫҫӗ. Форума хутшӑнакан Чӑваш Ен делегацийӗн республикӑра хускатнӑ ыйтусемпе сӗнӳсене ҫӗршыв пуҫлӑхӗ патне ҫитерме май пур. Ун умӗн Чӑваш Республикин Общество палатинче пресс-конференци иртрӗ. Ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртес тӗлӗшпе пуҫаруллӑ ӗҫлекен агентство членӗ Анатолий Яруткин, Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗн центрӗ пӗрлешӳ ертӳҫи Юлия Аланова, Шанчӑк ыркӑмӑллӑх фончӗн пуҫлӑхӗ Тахир Миржапаров секцисенче пӑхса тухма палӑртнӑ ыйтусем тавра сӑмах хускатрӗҫ. Эрнекун йӗркелекен стратеги сессийӗнче социаллӑ капитал тавралӑха аталантарма пулӑшни тавра калаҫӗҫ. Социаллӑ пулӑшу, ыркӑмӑллӑх, социаллӑ предпринимательлӗх, территорисен тата вырӑнти пӗрлешӳсен аталанӑвӗ шӑматкун 4 секци ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкарта «Йӑпӑш чӑваш пики» ятпа йӑлана кӗнӗ конкурс иртрӗ. Унта ҫулсерен япӑх илтекен е пачах та илтмен хӗрсем хутшӑнаҫҫӗ. Ал ҫупнине те, юрӑ-кӗвве те илтмесӗр сцена ҫине тухма ахӑртнех ҫӑмӑл мар. Ку пикесем вара хӑйсен пултарулӑхне ыттисенчен кая мар кӑтартаҫҫӗ. Акӑ вӗсем пултаруллӑ, хитре, япшар та илӗртӳллӗ Шупашкартан тата Ҫӗрпӳрен килсе ҫитнӗ пикесем. Хӑлха илтменни вӗсене чӑн-чӑн артист евӗр пулма пӗрре те чӑрмантармасть. Ҫакна вӗсем кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртнӗ «Йӑпӑш чӑваш пики» конкурсра ҫирӗплетрӗҫ. Чӑн малтанах куракансене хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. 10-мӗш класра вӗренекен Мария Сергеева пурнӑҫ ҫине ырӑ шанӑҫпа пӑхмалла тет. Телей вӑрттӑнлӑхне вара ҫывӑх ҫынсемпе юлташӗсенче курать. Пушӑ вӑхӑтра юрлама тата ташлама кӑмӑллать. Юрра алӑсемпе выляса юрлани кунашкаллисене хӑлха япӑх итлекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Сцена ҫине тухиччен сурдокуҫаруҫӑ меслечӗсене пӗлекен преподавательпе пӗрле, паллах, самай тар тӑкмалла пулнӑ вӗсен. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Тӳресем те, курма килекенсем те хапӑл тусах алӑ ҫупрӗҫ артистсене. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, ӑмӑрту ҫултан-ҫул ҫивӗчленсе пырать. Конкурса хутшӑнас кӑмӑллисем те йышланса пыраҫҫӗ. Выляса яракансем вара кунта пулмарӗҫ. Хӑлха илтменнисемшӗн конкурса хутшӑнни хӑй пысӑк ҫитӗнӳ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Шупашкарта «Сывлӑх тата ачасем» форум ирттересси йӑлана кӗчӗ. Ӑна хула администрацийӗ пулӑшнипе ҫамрӑксен культура пӗрлешӗвӗ йӗркелет. Сывлӑх ҫине пысӑк тимлӗх уйӑракансем темиҫе лапамра тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Ачасем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут ҫапла йышлӑн тӗл пулаҫҫӗ. Пирус туртни мӗн патне илсе ҫитернине, наркотикпе айкашакансем хӑш чӑрмавпа куҫа-куҫӑн тӗл пулнине тата ытти нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пултараҫҫӗ «Сывлӑх тата ачасем» форума хутшӑнакансем. Тухтӑрсемпе йӗрке хуралҫисем кӗҫӗнрех класра вӗренекенсене тасалӑх пирки ӑнлантарса параҫҫӗ. Аслӑраххисемпе организма наркӑмӑшлантаракан хутӑшсем пирки калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал форумра «Хамшӑн хам психолог» тата сиенлӗ йӑласемсӗр тӗнчене куратӑп ҫӗнӗ лапамсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Итлесе ларакансем те пысӑкланнӑ. 2016 ҫулта эпир пӗрремӗш хут ҫак форума ирттернӗ шкулсем хушшинче. Ҫак ҫулта пирӗн специалистсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫак форума пӗртак улӑштарма тытӑнтӑмӑр. Шкулсем хушшинче ҫеҫ мар ирттерме ҫак форума, студентсем ҫинче студентсене чӗнме тытӑнтӑмӑр. Форума йӗркелекенсем лапамсем ӗҫлеме пӑрахсан ачасемпе анкета тӗпчев ирттереҫҫӗ. Унта хӑш лекци килӗшнине тата темӑна кам лайӑхрах уҫса панине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑ малашне тавлашупа сӳтсе явмалли тӗлпулӑва камсене йыхравламаллине кӑтартать. Ҫитес ҫул форума хула шайӗнчен кӑларса республикӑра ирттерме палӑртаҫҫӗ. Лапамсен йышӗ тата та ӳсмелле. Унта Чӑваш Енри тухтӑрсемпе йӗрке хуралҫисемсӗр пуҫне Мускавран та хӑна чӗнме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ирхи шуҫӑмпа пӗрле урамра чупма тухнӑ ҫынна курни никама та тӗлӗнтермест. Сывлӑха вара кам мӗнле ҫирӗплетет. Пӗрисем спортзалра, теприсем уҫӑ сывлӑшра пӗчченшерӗн те ушкӑнпа та ҫан-ҫурӑма тӗреклетеҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин йышӑну пӳлӗмӗнче тӑрӑшакансем ӗҫре те, каннӑ чухне те яланах пӗрле. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем ӗҫ кунне пуҫличчен час-часах пӗрле пуҫтарӑнса хусканусем тӑваҫҫӗ. Капла кичем мар, кун йӗркине те сӳтсе явма пулать. Стадионта 800 метр чупса ҫаврӑнма хастарсене пӗрре те йывӑр мар. Депутатсем ҫапла хӑйсем ҫеҫ мар, халӑха та сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштараҫҫӗ. Ҫавна май тӗрлӗ ӳсӗмрисене валли спорт уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Калӑпӑр, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ачасене валли спорт федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре спорт пӳлӗмӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ е ҫӗнӗрен хута яраҫҫӗ. Ҫапла ял тӑрӑхӗсенчи ачасене те спортпа туслашма пӗтӗм майсем туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти «Спартак» стадионта ӗҫпе хӳтӗлеве мӗнле шайра хатӗррине кӑтартакансем час-часах курма пулать. Паян та кунта норматив тултарас текенсем пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑшне парӑнтармалла, йӗтре выртмалла, пӗр дистанциех малалла тата каялла кайса чупмалла. Шӑпах ҫаксене кам лайӑхрах пурнӑҫланине палӑртрӗҫ кунта. Чӑвашпотребсоюз ӗҫченӗсем, тӗп хулари шкулсенче вӗренекенсем тата ыттисем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен ылтӑн паллине илес тесе тӑрӑшаҫҫӗ паян. 37-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем те кунта ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Норматив пама киличчен иккӗмӗш килте самай тар кӑлараҫҫӗ. Ачасене чи малтан чуптаратпӑр. Вара вӗсен результачӗсене пӑхатпӑр. Результат нормативсене ҫитереймест пулсассӑн ачапа ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Уроксем хыҫҫӑн юлса вӗсем ытларах чупаҫҫӗ, мечӗк переҫҫӗ, граната переҫҫӗ, сикеҫҫӗ. Вот ҫав ҫитменлӗхсене ҫӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку шкула ҫӳрекенсем 2015-мӗш ҫултан ГТО нормативне пама пуҫланӑ. Ҫулсерен 35-40 ача ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине палӑртать. Анчах пӗрех унӑн пӗлтерӗшне ӑнланманнисем, ҫак нормативсене мӗншӗн памалли пирки пӗлменнисем пуррине палӑртать физкультура вӗрентекенӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӗлмеҫҫӗ норматив ГТО пуррине, мӗн тума кирлине пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Вара эпир вӗсене аслӑрах классемпе явӑҫтарса классем тӑрӑх ҫӳресе ирттеретпӗр калаҫусем. Норматив ГТО мӗн тума кирлӗ, шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑҫта кирлӗ вӑл норматив ГТО, мӗн парать вӑл, мӗнле ҫӑмӑллӑхсем парать, вӗренме кӗнӗ ҫӗрте вӑл ҫӑмӑллӑхсем парать. Хӑш-пӗр пӗлӳ заведенийӗсенче вот ҫавӑн пек калаҫусем ирттеретпӗр. 37-мӗш шкултан паян тӳрех вуннӑн килнӗ. Николай Николаев ку ачасем стадиона тӗллевлӗнех ҫитнине палӑртрӗ. Вӗсем пурте ҫар енӗпе малалла вӗренме каясшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.